Coob plaws rau lub qab ntoo khwb no na. Ua ntej peb mloog zaj lug txaj no ces ntsum kuv tham peb lus ua ntej tsaav peb mloog zaj lug txaj no na. Zaj lug txaj no yog thov lug ntawm peb ib tug puj nyaaj, nwg tas nwg nam tau tso nwg tseg tau ib xyoos nkaus no lawm. Has tas laug laug taag lawm los tseem ncu ncu le nam lawv xub ndlag kawg nkaus le no. Tug puj nyaaj no has tas caag txug nam nub luas muaj nam ntsug luas hu, es caag yug tsi muaj nam ntsug luas hu lawm. Ua neej laug laug le nuav lawm los tseem ncu ncu le nam, ntshaw le nam lawv xub ndlag kawg nkaus le no. Peb ua tuab neeg nyob leej twg los yeej xaav xaav kom muaj nam muaj txiv nyob ntawd, muaj lub chaw suv sab nyob ntawd es txhaj le qaab sab moog khwv noj khwv haus, tab sis mas le nam tau tso nwg tseg lawm es tso tseg tau ib xyoos ntau no lawm, ncu ncu le nam kawg nkaus le. Nwg thov kom kuv quas puj has zaj lug txaj no rau nwg no. Peb suav dlawg lug cog noog kuv quas puj has zaj lug txaj no rau tug puj nyaaj no. Tsi taag le hov los mej lug noog zaj lug txaj no no ces ncu quas ntsoov paab subscribe los yog paab nas lub tswb le tsaa taub teg rau kuv quas puj hab na. Quas puj khwv khwv kawg nkaus le, nruab nub moog ua hauj lwm mo ntuj ib tog mo dlua, me nyuam tsaug zug taag nwg mam kaw lug txaj le hab le ces khwv khwv kawg nkaus le hab. Quas puj kuv tsi yog ib tug txawj txawj na, yog lam qw qw lub suab rau mej noog ua rau kom caij nyoog txhob ntev ntev xwb. Laug laug lawm ces suab tsi zoo lawm hab, tab sis mas mej cov noog noog kws mej caum caum los ua mej suav dlawg tsaug ntau ntau kws mej paab txhawb txhawb nqa hab. Hauv cov kws lug noog tshab no los thov mej paab subscribe pub rau nwg hab ua dlej sab dlej ntsws rau nwg paab kom nwg muaj sab has lug txaj rau mej noog tej thaum kws mej muaj kev nyuaj sab lub mej tsaav tsheb tej lub los mej tau noog nwg cov lug txaj hab na. Txuas ntxiv no moog xaav has ib lus le no rau peb ib tsoom kwv tij Moob Leeg los yog Moob Ntsuab Moob Sib na. Peb ib tsoom kwv tij Moob Leeg thoob plaws qab ntuj khwb no, mej ncu ntsoov tas peb yog Moob Leeg, peb tau tuav peb cov suab ncauj suab lug na. Mej tsi tuav peb cov Moob Leeg plhis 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 yuav moog ua Moob Dlawb taag le lawm. Tam sim no peb noog rau sau social media, YouTube, Facebook los yog moog kaav kab kaav khw moog qhov twg los yeej hnov mej has lug Moob Dlawb ntau xwb, mej tsi has peb cov lug Moob Leeg le. Ua le no ces peb cov Moob Leeg yuav pluj sai sai tom ntej nuav le na. Ib lug sau sau ntawv rau huv YouTube no muaj coob coob tug pheej has tas nyeem tsi tau ib cov ntawv le no. Yog mej nyeem tsi tau ces noog quas puj has lug txaj taag los mej tau lug saib kuv qha ntawv nyob huv YouTube no hab, mej txhaj le nyeem tau hab mej txhaj le nkaag sab has tas sau los ho yog nyeem le caag no na. Thaum puab tuaj teej tug ntawv no mas has ncaaj puab muab peb cov lug Moob Leeg poob ntau ntau kawg nkaus le, vim rau qhov puab tsi yog Moob ces puab paub peb cov suab zoo tsi txaus ces puab lug teej tug ntawv nuav ces txhaj le poob peb cov suab lug Moob Leeg ntau ntau heev le, ces peb ho muab txhaab rau kom peb cov suab lug Moob Leeg txhob poob es peb cov suab lug Moob Leeg kom muaj txhij muaj txhua le kws Moob Dlawb cov lug hab no na. Ncu ntsoov koj yog Moob, ncu quas ntsoov lug cob qha koj tej me tub me nyuam na, ib lub hlis twg hu koj tej me nyuam lug nrug koj nyob es cob qha tas peb yog Moob, txawm peb yuav kawm txawj kawm ntse, kawm luag tej lug txawj ntse npaum le caag los ncu quas ntsoov tas yug yog Moob, lug tuav yug cov lug, lug khaws yug cov lug hab. Tam sim no mas raws le kev tshawb fawb mas pum tau tas peb cov Moob Leeg txa moog ua Moob Dlawb coob coob kawg nkaus le, txawm yog teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Amelikas, teb chaws Nyab Laaj, teb chaws Suav los suav quas dlawg txa mas has lug Moob Dlawb taag le lawm. Mej ncu ntsoov tas peb yog Moob yuav tau tuav yug caaj yug ceg, tuav yug tej lug hab na. Txhua leej txhua tug pheej xaav has tas ntawv Moob Las Tees yog ib tug ntawv kws yooj yim le, tab sis mas kuv saib mej sau ntawv, mej sau ntawv Moob Dlawb, mej lug nyeem suab lug Moob Leeg xwb no ces tub tsi thwj le kws peb lub suab lug Moob Leeg kag le na. Yog le no yog mej nyeem tsi tau no ces ncu ntsoov moog saib kuv qha ntawv rau tshooj YouTube no mej txhaj le nkaag sab tas sau los ho yog nyeem le caag no na. Los yog mej xaav hu nrug kuv thaam los hu tau, yog tsi nkaag sab los moog saib kuv qha ntawv nyob tshooj YouTube no. Noog quas puj has lug txaj taag los mej saib kuv qha ntawv hab mej txhaj nkaag sab na. Peb cov Moob coob coob tug mas pheej xaav tas yooj yim le no tab sis mej tsi kaam moog saib le, tab sis tag tag mej sau ntawv mej sau tsi tsaug sau tsi yog le mej tau moog saib hab es txhaj le khaws tau peb tej lug ca na. Es txuas ntxiv no moog no ces peb lug noog quas puj has zaj lug txaj no ntxiv moog. Nyob zoo peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tug, hnub no kuv has zaj lug txaj no yog muaj lub ntsab lug has tas kuv nam tuag tag nrho ces kuv nam lub suab xuv tooj tu hlo no na. Es zaj lug txaj no yog thov tuaj ntawm tug nam tsev lub npe hu ua Suav Hawj, nwg kuj thov tuaj tas nwg nam tuag lawm es tseg nwg ca nwg ncu ncu nwg nam hab no. Yuav muab zaj lug txaj no coj lug has ua Suav Hawj ndlag tuag es kuv has rau koj tas koj kuj tsi tau nrug kuv thaam, koj nrug kuv tug thaub thaam xwb ces kuv kuj tsi tau hnov koj cov lug has tas koj xaav kom kuv muab has moog rua seem le caag no ces kuv ca kuv has seb kuv has tau le caag, txawm kuv has tau le caag los peb suav quas dlawg noog los ho yog tas koj noog taag es ho has tsi tau raws le koj lub sab xaav no los koj ho hu ncaj qha nrug kuv thaam es Koj xav nkaus kuv hais li cas los koj mam li hais rau kuv, ib mam rov qab hais dlua na. Kuv tus xuv tooj yog 6514432663 na. Yog koj xav tas kuv hais zaj no ho tsis tau raws li qhov koj xav nkaus kuv hais no los koj hu nrug kuv tham, ib mam li tham dlua ib mam hais dlua na. Peb suav dlawg lug koom nrug kuv hab suav ho ib nug zaaj lug txaj no qhov pib kom txug qhov xaus seb ho yuav hais zoo li cas na. Tau ob peb hmo no nkaus le kws kuv muaj ntsis txhawv qab hab kuv lub qab tsis tshua zoo, txawm kuv hais tau li cas los peb suav dlawg noog le hov. Hab nim yog xyoo no ntuj nim nkaus ntsuag, cas es nkaus ntsuag yus hab sib yus yeej tag thov kuv le. Nab ci ntab ntsuj tuaj tsis tau tuaj tes kuv tawm tsoom plawg tuaj lub nyaab los ob peb hnub tes kuv le nab nim muaj lub xub tooj huv tuaj. Hnub ib sab tas kuv me ntxhais nkauj ntxawm koj puas noj qab lug nyob zoo es kom hmoov ua dlej ua hnub los ua tub zoo saib kom hnub txug hauv kaab nws. Cas es ntshe kuv le nab yus hab sib yus yeej tag kuv me ntxhais nkauj ntxawm peb ua neej nyob tej txuj kev khwv es yuav khwv tag ib sim neej es yav kom ua tau tej le ua es qhov nyab kom ua tsis tau tej tsaab ncaus thov kev pab nws. Cas es txiv dlua le kuv le nab ci ntab ntsuj tuaj tuaj tag nrho tej nim tseg quas ncuv tsis no kuv le nab tuaj lub suab huv es lub xub tooj los nim ntsa quas tus tsis no kuv le nab tuaj lub suab sab nws. Cas es nkaus ntsuag tej nim le tog tog kuv le nab tuaj txug tag hnub los nim tsis no kuv le nab huv ib sab xub tooj tuaj thaum kuv qab nus. Nim yog xyoo no ntuj nim nkaus ntsuag, cas es nkaus ntsuag yus hab sib yus yeej tag thaum kuv le nab tsis nyob tej txawm kuv yuav tawm tsoom plawg hmoov cas lub nyab tuaj yog luag tug na. Los cas ob peb hnub tes kuv le nab yuav muab lub xub tooj huv tuaj hnub tag kuv me ntxhais nkauj ntxawm koj puas noj qab nyob zoo es kom hmoov ua dlej ua hnub tes ua tub zoo saib kom hnub txug hauv kev hmoov lug na. Cas es kuv le nab yus hab sib yus yeej tag kuv me ntxhais nkauj ntxawm txuj kev khwv tes yuav khwv ib sim neej. Es yog qhov koj ua tau tis li ua yog qhov nyab tis thov kib pab ncu ntsum. Ntsaub tas ob lub dlaag zoo dlug li kom ib lub zug no, cas es txiv dlug kuv li. Nab ci ntaj ntsug tuag tus tag nrho tej nim tsis quas ncu tsis noj kuv li. Nab tus lub suab hu es lub foom los nim ntsa quas tus tsis noj kuv li. Nab hu tus hav ib lus na, cas es nkaus ntsuag nim thov thov li nab tus txug tag nub los tsis noj kuv li. Nab hu thaum kuv qab tus nug na, nim yog xyoo no cas nim cas nkaus ntsuag yuav has sib yus yeej tas kuv li nab. Cas es txiv dlug li koj nub ci ntaj ntsug tuag tus tag nrho es ntshe koj yuav moog tau ib xyoos tus zeeg tus txug tag nub tes ntshe nqa tub lwm tag moog xyaw twb ab lus na. Cas es kuv li nab ci ntaj ntsug tuag tus tag nrho tes nim tag nrho nkaus ntsuag nub txug kib ntoj kib thub nkaus ntsuag tsis tau lub chaw tuaj na. Cas es kuv li nab ci ntaj ntsug tuag tus tag nrho li nab tsis paub kuv li. Nab tes nim tsis tau li nab txug kib hlub ua nkaus ntsuag tus lub chaw sib es li nab tsis tau li. Nab lub ntsej muag luag quas ntxiv tsuas nkaus ntsuag tau sib ua lub chaw quas na. Nim yog xyoo no ntuj nim nkaus ntsuag li nab. Cas es koj ci ntaj ntsug tuag tus tag nrho moog tau ib xyoos ntuj zeeg tus txug tag nub tes ntshe kuv li nab koj ci nqa ci tawb tub lwm tag moog xyaw twb ab lus nphau. Cas es kuv li nab ci ntaj ntsug tuag tus tag nrho tes nim li ua tsis muaj lub npe nab tus ntsug los hu es nim li ua tag nrho nkaus ntsuag txug kab ntoj kib thub tsis tau lub chaw tuaj dlhau. Cas es nkaus ntsuag yuav has sib yus yeej tas kuv li nab koj tsis paub tes koj nub ci ntaj ntsug tuag tus tag nrho es koj yuav tsis tau koj lub ntsej muag luag quas nyab ua nkaus ntsuag tus lub chaw tshuav es koj yuav tsis tau koj nub txug kib hlub sab ntsuj ntsaij tsuas nkaus Ntsuj ntsuj sab tsis plum sab nkaus ntsuj lub taub hau nuav. Nim yog xyoo no ntuj, nim nkaus ntsuj, cas es nkaus ntsuj yus hab sib yus. Yeej tas kuv le nab kom ci ntaj ntsuj tuag tag tuag txug tag nuav es kom le qab ntxav qhov ntxav tej ntshe ab tub tug quas yeej tso tsuag hlab ntsuj quas xab tuaj nyob npuj txhua los cas nkaus ntsuj txug. Kib ncu kuv le nab kom tej nim sab ntsuj nraim tsuag ntsuj sab tsis txawm dlua na. Cas es nkaus ntsuj tej le ua quas quas sib yus yeej rov moog ncig kuv le nab lub qab vaj. Tus dlhau hauv loo cas le hlub le yau nyob txhim quv vog tsis pub kuv le nab le ab tag nim tsis noj kuv le nab lub suab ncaus suab lug nrov nplaj quas dlua. Cas es nim tshuab tag kuv le nab tus qub tsum qub nim npog quas xub tsis ua nkaus ntsuj moog tuaj lub chaw tshuab tej nkaus ntsuj nploog sab haj yam mob es nploog ntswg haj yam khuab. Cas es nkaus ntsuj lub ncaus tsis haj los nkaus ntsuj xab quas zos tsuag ntsuj sab tag ncu kuv le nab ua tug los le nuav tej txim nuav moog yuav tsis quas ncu ib ntus tsis tawm tsoom moog ua qhuav na. Nim yog xyoo no ntuj nim nkaus ntsuj, cas es nkaus ntsuj yus hab sib yus yeej tag nkaus ntsuj le nab ci ntaj ntsuj tuag tuag txug tag nuav es ntshe qab ntxav qhov ntxav tej nim tus quas yeej tso tshuab tuaj sib twv hlab na. Los cas nkaus ntsuj txug kib ncu le nab tej nim tsis plum ib plhav hub nkaus ntsuj txug. Moog kib xab es nkaus ntsuj tej nim le ua quas quas rov moog ncig kuv le nab lub qab vaj tuaj dlhau hauv loo cas le hlub tug yau tuaj hlub nyob txhua. Cas es nim tsis pub kuv le nab le ab tag tsis noj kuv le nab lub suab ncaus suab lug thav luag tuaj tuaj quas nyab es tsuas yog tshuab kuv le nab tug nim tig nim tawv nyob npog xub xub tsis tuaj ntsuj ntsuj plaub plab na. lus cas ib nkauj ntsuj txus. Kib ncu kuv li na, has yam nthuv lus es txus kib tshuv tig has yam mus dlaab nub cas ib nkauj ntsuj lub ncauj tsis has los nim xav qub zos tsuv ntsuj sab tag ncu kuv li na ua tug los. Moog li nub tej ntshe ua tsis nag ib ntus tsis tawv tsoom moog saib nim lug saib tsab nub tej nim yuav chim lub lam xeeb os. Ua tsaug ntau rua peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tug kws mej cov caum noog zaaj lug txaj nuav qhov pib txug qhov xaus hab vaam hab ca sab tas zaaj lug txaj nuav yuav muaj tau kev lom zem rua peb hab no es has rua koj tug nam tsev Suav Hawj has tas kuv los tsis txawj hab kuv ho tsis tau nrug koj tham hab tes kuv muab has has le nuav xwb tsis paub has tas has puas tau le koj lub sab xaav na. Yog has tas has tsis tau le koj lub sab xaav, koj tshuav qhov twg koj xaav kom kuv has no los kuv tub qha kuv tug xuv tooj rua tom hauv paug tau tes koj ho hu nrug kuv tham es peb los yeej ncu ncu koj nam kawg le hab tsis yog koj ncu xwb, peb yeej ncu ncu koj nam kawg le. Koj nam yog ib tug tuab neeg zoo zoo es peb yeej ncu ncu koj nam kawg le hab os. Es txawm has tas koj nam tsis nrug peb nyob los tseem tshuav peb coob coob suav quav dlawg hab es muaj dlaab tsi los ho hu tuaj nrug peb tham los yog ho tuaj ntoj tuaj thuv peb hab os. Es peb yeej hlub hlub mej kawg nkaus le hab na. Es peb mam le sib ntsib dlua peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa, yog mej leej twg lug noog noog kuv cov lug txaj mej ho nyam raug kuv cov lug txaj hab no los ho nav lub tswb pub rua kuv hab os. Es ua tsaug ntau ntau rua mej lub sij hawm os.